Ассаламу алейкум. Тұрам даласы ырыспен баққа толған, қыран баласы киелі таққа қонған, барға тасымаған, жоққа жасымаған ардағайын, тоғыз жолдың торабын тоғыстыра білген, ағайынды бауырды қауыштыра білген, екі жастың жүрегін табыстыра білген, Қаражан әулетіндегі дүбірлі тойға қош келдіңіздер! Алтығырдан ат шаптырып, алты қазан ет астырған, ағайын боп елге келіп, дүбірлетіп бәйге берген, қыз алысып, қыз беріскен, құда болып, жүз көріскен дана халықпыз ағайын. Ендеше, мың жылдық жаңа құдаларыңыз келет, қазақтай құдаларын қарсы алған, қазақтай құдаларына құрмет көрсеткен ел бар ма шіркін әлемде. Ендеше біздер ән шырқап, сіздер қошеметтеп қолдап тұрсаңыздар, мың жылдық жаңа құдаларыңыз келет. Құдалар, қош келдіңіздер, түрлендіңіздер. Шап, шап, шап. Қошемет ағайын, қошемет. Шап. Айналайын қарағым, алтыным аяй. Ақ жүзіңді көргенде балқыдым аяй. Көрмегелі көбайдың жүзі болды аяй. Есен аман жүрмісің жарқыным аяй. Күндіз құман ай, отта тұрған ай. Айналайын көзімге машып жұмған ай. Бейзаттарым ай, жек жаттарым ай. Құда болып алдыңа кеп жатқаным ай. Қош келдіңіздер құдалар, той той қаласы. Ай болмаса аспанда араса да ай. Көгермесе көңілді кір баса да ай. Жақсылардың кеудесі алтын сандық ай. Кілт болмаса сандықты кім ашады ай. Күміс құман ай, отта тұрған ай. Айналайын көзімнен ашып жұмған ай. Бейзаттарым ай, жек жаттарым ай. Құда болып алдыңа кеп жатқаным ай. Құда болып алдыңа кеп жатқаным ай. Ай керемет құдалар, қанекей төрге шығамыз, босағада тұрмаймыз. Төрлетіңіздер құдалар, басқан қадамдарыңызға гүл бітсін. Алты қазан ет асып, алты табақ ас берген, алдына жайып ақ кілем төрінен түсіп тақ берген, екі жұртқа осындай құда деген ат берген, құдаласқан қауымға құдайым өшпес бақ берген деген екен дана қазан. Олай болып ағайын, бүгінгі тойдың төріне келіп, сән келтіріп тұрған мың жылдық құдаларыңызға тағы да бір ду қол шапалақтарыңыз болсын ағайын. Төрлетіңіздер құдалар. Қош келдіңіздер, төрлетіңіздер. Төрге шығыңыздар.